My people, wahala be like bicycle. Make una come hear wetin this Mercy Johnson former staff talk. Make una come hear wetin she talk o. She talk say she don work for Mercy Johnson. Say the time wey she dey work for Mercy Johnson, say she dey chop three times a day. Say no be wetin she chop in the morning, no be she dey chop in the afternoon, no be she dey chop in the evening. You understand? So say Mercy Johnson house, no be small something o. Till when she come born her first daughter, Purity, na there things come change o. Una need to come listen to this video because this matter, the way this Mercy Johnson childhood friend take dey drag am, like, I better pass my neighbor generator. Everybody must know me say I know Mercy Johnson. Na my childhood friend. E no wan help me. Me, I feel say na help na this lady need. I feel say na help because normally, if you need help, you just come in a good way, go ask your friend, say, "Abeg, give me help. I need money to start business. I need to do this. I need to do that." You understand? If he get, he go support you. If he no get, he go still tell you say he no get. You understand? This life, if he get, he go give you. If he don't get, you understand? So, my lovely people, I go leave una, make una watch this Mercy Johnson staff. Make una hear wetin she talk. Say even the winch wey Mercy Johnson be, say he wan be winch, he wan chop the winch. Make she for still get the kind money, the kind luxurious life wey Mercy Johnson dey live, because she no believe, even me too, I no believe all this too much story, all this too much plenty plenty talk wey dem take dey drag Mercy Johnson, go dey carry people. You know, different different people dey drag them for this matter. My people, make una share this video, make una like and follow my page. If I get any other update, I go still carry am come here. Make we talk am together, my people. Things dey happen o. Some childhood friend dem, their jealousy too much, my people. E get as they At this point in time, I no go keep quiet again. I go come talk wetin my eye see too. Because sake of say I no wan talk anything, no mean say I no get things to talk. I just dey wait for the right time before I go come talk my own side of the story. But I know say nobody go believe me because I no be celebrity. Nobody go wan hear me because una never see me dey act movie. Mercy Johnson, if I tell una wetin she do me, oh God. I be one of Mercy Johnson domestic staff. Yes. My eye see, my eye see pepper. My eye see plenty things for Mercy Johnson house. I dey tell una. See, my people, person wey no talk something, una no go know say the thing dey pain am. Make una forget say I call Mercy say make she come defend herself o, make I tell una wetin happen to me because I be one of her staff. Yes, I be cleaner for Mercy Johnson house. Cleaner. Na me dey clean everywhere. So as Mercy born that her first daughter, wetin we dey eat in the morning, e dey different from wetin we go chop in the afternoon. E come dey different from wetin we go chop in the night. Shey you understand me? You know say if you dey work for some people, they go give you in the morning food, they no go come give you in the afternoon, they no go come give you in the night. But when I dey Mercy Johnson house, I dey chop in the morning, I come chop in the afternoon, come chop in the night. So that time when she come born her daughter Purity. Oh God, if I tell you that wetin my eye see, oh, I no wan talk too much. But the truth be say, Mercy Johnson, Mercy Johnson, ah, that woman, if I tell you now who Mercy be, una no go believe me. Yes, if I tell you now who Mercy be, make I just go straight to the point because I no wan make this video long. So that time when she come born Purity, ha, Purity come be fine black beauty. If una go check Purity well, una go see say Purity resemble her mama. And Purity and her papa, they no get difference o, because Mercy Johnson and her husband, they don already dey resemble their self. Una understand wetin I dey talk, abi? So, Mercy Johnson, all these things I dream yesterday o. I dream say I go dey work for Mercy Johnson. If you see the food wey Mercy give me in the morning, if you see the one wey she give me in the afternoon, if you come see the one wey she give me in the night, chop. Ha! My people, if una go Mercy Johnson house, you see all those wishy wishy wey dem dey talk, una go wan be winch o. If una go her mansion, una go wan be winch o. Abeg, if na so that kind winch dey operate, make everybody for Nigeria go turn to that kind winch. Yes, everybody go turn to that kind winch. Wetin I wan hear before? Na I wan hear say Mercy chook hand for my eye. I know her. I even know where she dey stay. Make una relax. Anything wey una see for social media, make una no dey believe everything.